Маца цкъа вай аренца йолчу цхьана йоккхачу юьртара ялта охьа хьера йохийна хилла дистина деанчу хино. Хьерахь хилла ялта хӀаллакьхилла дӀадаьлла. Ткъа хино дӀа ца хьош диснарг тӀадийна мегадоцче даьккхина хилла. Нах чӀогӀа реза боцуш хьаьвзина, тхан ялта хьан бехкена хӀаллакьхилла бохуш. ДогӀа дола ма-деллинехь, ахь ваха а вахана хьалххехь хьорс дӀахадо дезаш ма хиллера, ахь лар ца дина тхан ялта бохуш хьовзийна хилла хьеран да. Хьеран хьорс-м хи алсам ма-деллинехь ша дӀахаьдда ма хиллий, делахь а, ахка дукха айделла хиларна, хьера тӀедоьду хи жима луш дацара. И хадо сан ницкъ ца тоьира бохуш, бехказавуьйлу хьархочо дуьйцург тӀе ца лоцура наха. Царна юкъера схьа а ваьлла, хьархочунна тӀехӀоьттира боху биркъа духар а дуьйхина цхьа къонах. Хьенех, хьера йоьхна-кх хьан, зе хилла-кх хьуна. Юьртана чӀогӀа оьшуш яра-кх и. Дала диканца меттахӀоттойла хьуна хилла зе а, бохам а. И хьера юха меттахӀоттош, со гӀо дан вогӀур ву хьуна, вохий ма хьовзалахь, аьлла, хьархочунна дог ийцира боху оцу къонахчо. Хах, аьлла, цо де къамел тайна, вела а къежа белшаш тӀе куьг туьйхира боху хьархочо, и Дела реза хуьлда хьуна олуш. Юха и дӀа а хьажийна, ша-шега олуш санна элира боху: вата етташ лелаш хиллехь а, нахана юкъахь лебе мотт хууш верг туьйраш хили-кх, аьлла. И беркъа къонах вара боху, нах болболчий воьдуш, вата а етташ, наха делларг бен кхин рицкъа а доцуш, хене волуш миска саг. Цуьнан хилла оцу хьерахь цхьа гале хьаьжкӀаш. Духарца беркъа вара аьлла, я дегӀаца гӀоралахь вацара аьлла ца Ӏаш, яхь йолуш хиллера и къонах. Ткъа и санна болчийн сий лакхара ду.